Cia, Jack. Ayo, Jack. Terus. Cia. Cia, Jack. Cia, terus, Jack. Ah, pelan-pelan jo, pelan-pelan. Stop. Pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu, selamat pagi. Selamat pagi semua. Selamat pagi semua. Iya, ada apa? Apa kabar? Ada apa denganmu? Aku lagi bikin ini tidak jadi-jadi. Ah, pantas kesibukan setiap orang Lain-lain. dinyatakan dengan tangan dan jari. Rupanya jaringan tidak ada hari ini. Iyo, rupa paya. Ini berapa hari ini? Berapa hari ini kiapa sto, kang? Setengah mati le kok. Utu da tanya lei di toko pa Tanta Nur. Nyanda bajual jaringan dia. Utu bilang, dia kata cuma jual pulsa. Utu bilang, jaringan dang? Nda ada. Coba tanya di toko sebelah. Ya, nomornya ada. Nyanda ada. Ada di toko-toko terdekat. Oke, yang penting katu Yang penting pagi-pagi torang so bangun dengan tubuh yang sehat, yang kuat. Torang so berdoa, torang so bersyukur. Iya. Itu aja kok repot, toh? Biasa. Yang penting torang pagi-pagi harus bersyukur. Kalau torang nda bersyukur, torang pe hidup terasa ini hampa, terasa kosong, toh? Sama deng dorang bilang falinggir. Iya. Diombang-ambing oleh angin. Oleh angin. Jangan ngana sama deng falinggir embang. Falinggir embang. Kalau embang dia tidak tahu arahnya. Entah jatuh ke mana. Entah jatuh di laut atau di pohong. Di pohong. Atau di jalang. Antara itu, toh? Pohong le cuma banya dengan bifi itang boleh jo, kalo dia banya laga. Nah, jadi kalau mau nae, no? Aduh, pagi-pagi le so bacarita laga. Yang penting pagi-pagi torang so musti bahagia-bahagia, sehat-sehat selalu, toh? Betul. Yang penting torang itu, apa, menikmati hidup kok ini. Iya. Kiapa so nda menjadi siaran langsung ini? Sama deng Tinda bilang, no, apa gitu, kalau hidup ini torang musti cuma apa, nikmati, dijalani, dinikmati dan disyukuri. Nah, itu torang pegang jo itu, iyo toh? Iyo, sudah jo ini. Tetap, torang tetap Pada bikin saya kapala. Dari tadi kan cuma ada tindi sana, tindi sini. Dia ini mau tu, ta heran deh. Yang penting torang pe hidup ini nyanda perlu deng tindis-tindis. Yang penting torang nda perlu deng tindis-tindis. Nda ribet. Nda ribet. Pe susah skali mo bekeng, to? Betul. Kalau torang talalu ribet, orang mo pastiu pa torang. Tamalas kalau deng dia. Kiapa so ribet skali de pe hidup. So itu dorang ja bilang to, sama deng torang pe apa, Pa apa, Robert Walter itu yang bilang, "Si tou timou tumou tou." Hei, Sam Ratulangi. Oh, Sam Ratulangi, oh, ngana. Kote. Roba-roba ngana, no. Torang pe Pa Sam Ratulangi da bilang, "Si tou timou tumou tou." Si tou timou tumou tou. Manusia hidup itu untuk menghidupkan orang lain. Menghidupkan orang lain. Bukan mo tindis orang lain. Bukan ngana mo bikin jatung, to? Mo cungkel. Bukan ngana cungkel. Dan plus kalau tu dorang bilang so sementara tre nae-nae, torang tambah semangat. Biasanya kan ada tu, alah, ngana liko pe hidup cuma da tamujur. Jangan katu iyo to. Ih, salah-salah orang pe mujur. Orang pe mujur. Kada mo mangiri. So itu ngana cari mujur sandiri. Yo, ngana cari sandiri, ngana pe mujur to. Torang ciptakan torang pe kehidupan itu dengan rukun, damai, bae-bae, bae-bae samua. Bae-bae pa orang, to. Kalau torang so bae-bae, orang suka deng torang. Iya. Mar kalau torang pe hidup salalu cuma biking repot pa orang, orang binci. Betul. To? Betul sekali tu, Dewi Yull deng Broery Marantika. Apa dia bilang? Jangan ada dusta di antara kita. Iya to. Berani ngana so berdusta satu kali, orang so nda percaya. Orang so nda percaya selamanya. Paling dorang cuma ngana baca. Ma dong dia bilang begini. Iya. Mar kalau dusta kacili dang, bagaimana? Dia, banyak juga orang dia bilang, "Dusta mar sadap ja dengar." Iya, toh. Berani ngana so badusta satu kali. Dusta mar sama deng butul, no, toh? Apalagi depe roman muka, aduh, meyakinkan. Toh? Sama deng dong bilang, "Berani ngana so badusta satu kali, dong so nya percaya." Kong ngana so bacerita ulang, paling tu orang tu ngana dustakan, dia cuma, Dong ja bagini. Butul jo itu. Iya. Belum tantu le to. Iya. Yang penting torang selalu, torang ajak, mari torang hidup jadi berkat bagi orang lain. Amin, betul. Kong hidup jangan terlalu banyak mengeluh. Hidup ini, apa, jalani jo, jangan usah terlalu nikmat. Baba, nda usah terlalu Facebook jo te. Iya. Ibarat jo kok dorang no to, dorang senang-senang, dorang joget-joget, iyo to. Sapa yang joget-joget? So basinggung so. Ta curiga ada basinggung ini no. Bajoget-joget. Dorang pe hidup kan senang, dorang berjoget, iyo to. Setuju. Ta so tau ngana pe maksud ini. Mar ta nda mo bilang, orang-orang ta so tau. Dorang bilang, to, kalau ada berkat, torang ya berjoget. Iya, bergoyang dang supaya dang torang pe hidup ringan. Kalau ada berkat apa? Berjoget. Berjoget kong supaya ringan. Mar kata Ustaz, tetap torang musti syukuri. Ini torang pe kehidupan. Kantara torang pe bangun kamari pagi-pagi, torang so bisa menghirup udara pagi. Hari Jumat sekarang, kang. Sekarang hari Jumat. Kalau bilang, "Kapan hari Jumat nda pake pe rapi bagitu dang?" Iyo. Ta kira le ngana mo pi orang kaweng. Kiapa dang? Ngana pe tampil beda kwa. Iya, karena kita ada acara sabantar. Torang ada monef. Kacamata le rupa laeng. Oh iya dong. Kacamata ini dipakai nyanda di setiap saat. Oh, cuma saat-saat tertentu. Acara-acara tertentu. Berarti kacamata da isi itu. Ah, masa le? Kacamata obat maksudnya. Bukang. Kacamata ini kalau orang lia pa kita jatuh cinta. Eh, bagitu, eh. So mo talo mai bacerita, torang belum basapa torang pe Torang pe topik dulu, torang pe topik. Torang pe topik tentang apalagi hari Jumat to, hari olahraga. Iya. Jadi pertanyaan pa torang, masih ka bulu tangkis cabang olahraga andalan Sulawesi Utara? Iya. Lantaran tu cabang olahraga bulu tangkis dulu, aduh, bisa mengharumkan daerah, Tin. Dorang. Ada Liliana Natsir, ada tu apa, Polii, iya to, ada Adrianus Tarore. Tinju kote tinju itu. Jadi itu torang pe topik, ya. Torang mo salam dulu yang badengar di radio kecil, radio basar, di RRI Digital, streaming RRI Manado, di YouTube dan di FB. Iya. Di TikTok ta beking nda jadi, ta nintau kiapa. Iya. Jadi untuk hari ini TikTok, TikTok belum. Off dulu. Mohon maaf. Kesalahan bukan pada, kesalahan bukan pada HP Anda. Tetapi pada jaringan. Karena nda jadi. Nah, torang mo salam juga yang ada di rumah. Rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah masa depan. Di rumah-rumah sakit, yang lupa minum obat, semoga cepat baik. Di rumah-rumah tahanan juga. Selamat pagi. Pagi, apa kabar ngoni, to? Dorang bilang torang juga ada bae-bae kwa sekarang. Iyo, musti bagitu. Torang pe pemerintah itu. Menikmati. Torang pe pemerintah. Torang pe lansia juga. Lansia dulu, kote kang, oma, lansia, opa. Oma, opa. Om-om, tanta-tanta. Nyong-nyong, nona-nona. Deng ade-ade samua. Iyo, samua. Selamat pagi. Samua, selamat pagi. Tidak terkecuali. Tidak terkecuali. Torang pe pemerintah, kang. Iya. Yang dari pusat. Dari pusat torang pe sampai ke daerah. Mulai dari Pak Presiden, Wakil Presiden. Pembantu-pembantu presiden juga, Kabinet Merah Putih, para menteri, samua anggota dewan yang terhormat. Itu dia. Selamat pagi. Selamat pagi semua. Mukamu berseri-seri. Iya, toh, pagi-pagi katu. Iya. Apalagi cuaca harus, mendukung. Harus, harus. Iyo. Pagi-pagi harus senang-senang. Jangan pagi-pagi kong muka-muka marah. Cemberut. Jangan. Serta cek, semua lakas tua. Cek para cek kote saki gigi. Nah. Kong cepat baobat. Iya. Kalau saki gigi, uba deng gigi, kata. Oke, torang mo salam juga untuk yang di daerah itu, gubernur sudah. Gubernur deng wakil gubernur, khususnya di Sulawesi Utara. Iya. Torang pe bapak gubernur deng wakil gubernur. Baru sapa lagi? Pembantu-pembantu gubernur, torang pe wali kota, wakil wali kota, Tin. Bupati, wakil bupati. Baru? Tidak menutup kemungkinan dorang dalam perjalanan ada dengar-dengar pa torang. Ada, biar dorang nda dengar, orang mo bilang, "Hei, ada salam dari Pak Utu deng Tin." Iyo. Deng kali Ibu Sek, Bapak Sek, dia bilang, "Eh, ada badengar torang da perjalanan tadi. Lantaran torang kan ada acara di sana." Mar kalau torang mo cumu samua tu da badengar, no. Abis. Abis waktu maksudnya tu. Abis samua. Jadi torang, apa? Torang pokoknya so samua dang. Iyo. Baru apa le, Utu? Di kecamatan le, Tin. Bapak deng Ibu camat, di kelurahan, Bapak Ibu lurah, baru? Di kampung-kampung, kuntua-kuntua, kapala-kapala jaga, kapala lingkungan, ketua-ketua lingkungan. Baru torang mo ke TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Kepolisian. Siap. Selamat pagi. Nyanda pernah nyanda siap kasiang dorang. Siap terus. Dalam keadaan apapun tetap siap. Dalam keadaan apapun. Baru torang mo salam juga untuk torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat juga. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, pegawai apa? Pegawai guru, dosen, nelayan, petani, pedagang, sopir, dokter-dokter, kusir bendi, perawat-perawat, bidan-bidan, kusir bentor. Kusir bentor juga. Samua-samua. Yang dalam perjalanan menuju ke tempat tugas, hati-hati di jalan. Ya. Semoga tiba dengan selamat. Selamat. Yang dapat mendengar juga di pom-pom bensin. Iyo, di apa? Di bengkel-bengkel, di kobong-kobong. Selamat pagi samua. Di kapal-kapal itu. Di kapal, di rompon, di parao, di rakit. Iyo, pokoknya sama. Pokoknya di UMKM, tempat penjualan UMKM. Aduh. Di tenda-tenda biru. Iyo. Kiapa kong torang sapa? Kalau nyanda mo bilang, dorang mo bilang, "Aduh, torang dang ngoni nyanda sapa." Mangiri. Ah, mangiri lagi dorang. Dorang ngoni da bilang, torang nyanda. Iyo, pokoknya samua-samua kantin-kantin pembangunan. Iyo, kantin-kantin pembangunan. Samua-samua, pokoknya. Nah, bayangkan, reken. So bilang kemari tu, oma, opa, lansia, untuk pulang lansia bilang, beda tu lansia deng oma opa. Oh, begitu. Jadi musti kata bilang le lansia, lansia deng oma opa. Ada katu yang jadi oma opa masih umur muda dang? Iyo, sto. Belum lansia. Iyo, betul, no. Masih umur 40 dorang so jadi oma deng opa. So ada cucu, begitu. Oh, itu sto. Marta, bicara tentang oma deng opa tadi, Tin, 17 Agustus pas di muka Dinas Kesehatan. Ada apa? Iya, di situ katu untuk tadi Riki berhenti, ada berhenti lantaran ada motor taberhenti di tengah jalang. Ternyata oma ada pi beli beras to di pasar, kong ciri, Tin. Aduh. Kong? Kasiang, kong ada katu tu anak dang, mungkin SMP sto lantaran putih biru. Dia kumpulan tu beras, kong dia angka-angka. Ya, nak, do berarti dia ada beli beras, do nak lapis itu. Ya, nak lapis to, Tin. Cuma satu apa, cuma satu apa. Iyo, satu plastik. Mar so musti, kalau ja bagitu, so musti hati-hati juga, kang. Deng tu penjual-penjual kasiang kok, kalau dorang ja beli beras atau kalau orang tua kase kasana dua lapis. Ise dua lapis, kong ika kasana bae-bae. Jadi serta jatuh nyanda mo tabuang. Iyo, so itu tadi untuk ada sadiki, antu bilang, "Aduh, mo terlambat sto ini." Lantaran ada taberhenti dang di situ. Iyo. Lantaran tu motor kasiang dia berhenti lantaran. Oh, oma da bilang apa kasiang? Ya, untuk nentau le, kayak da kurang da baroma-roma oma pe mulu, mar. Ya, oma mo bafeto, pas apa oma mo feto? Iyo, dia sandiri dang. Dia sandiri mungkin nda, dari motor. Oh. Untuk motor mungkin tatadas to di lubang atau apa. Oh, dia da nae motor dang. Motor. Oh. Jadi tu motor katu da taparkir sana di tengah jalan. Jadi musti hati-hati. Iyo, kalau oma-oma le kok, kalau so apa, so tua, suruh jo ke sana pa cucu, tu cucu atau tu anak. Mar kita ada baca di media sosial. Iyo, di medsos. Tarasa lucu skali. Apa so itu, Tin? Dong da tulis bagini, dong pe status. Iya, iya. Paskibra Jawa Barat dapa doi 25 juta. Wih, banyak sekali. Paskibra Papua dapa motor. Dapa motor. Paskibra Maluku Utara dapa laptop. Deng amplop. Oh, deng amplop. Kong depe terakhir, Paskibra Sulawesi Utara dapa sayang. Tara baca di media sosial untuk dapa sayang lantaran. Kong kita tatawa terus. Ada kata kong tu Paskibra hampir nyanda dapa pulang pa depe di pulau no. Bukan main, kan. Di salah satu pulau di mana itu? Di Talaud. atau di mana? Iya, Talaud. Dorang mo pulang Talaud. Kong nyanda dapa tiket kata. Iya. Nyanda, memang nyanda dapa bli akang atau memang nyanda dapa tiket? Kamu nanya. Jadi tu laeng dapa hadiah. Ini dorang Dorang dapa sayang. Paskibra Jawa Barat. Iya. Dapa doi 25 juta. Hore. Paskibra Papua dapa motor. Iyo. Wey, hebat. Paskibra Maluku Utara dapa laptop deng doi. Waduh, mantap. Paskibra Sulawesi Utara dapa sayang. Aduh, kasihan. Paling dong bilang, "Aduh, kasihan." Apa? Dorang da status untuk kong kita da baca, kita tatawa tu lah. Ada-ada saja ni orang-orang ini. Ada jo. Mar katu kong nyanda mo bilang bagitu, nyanda mo perhatian dari orang-orang yang berkompeten, kan? Dinas apa atau pemerintah dari mana? Masa katu dong cuma se biar? Sebenarnya katu dengan kejadian seperti ini, dang, anak-anak ini sebenarnya dorang harus dapat uang saku, Uang, toh? Betul. Karena selama 1 bulan dorang latihan. Aduh, nyanda gampang di panas terik, panas terik, ujang. Jadi katu, aduh, pemerintah katu harus perhatikan. Kase uang saku setelah itu, toh? Jangan cuma penghargaan bagitu, ya. Dorang pe latihan, Tin, bukang apa, lawang-lawang angkatan bersenjata, No, memang katu, TNI yang se latihan. Kalau ta pe ma pe istilah, ya, abis paskibra, nol besar. So itu, ta pe ma pe istilah itu. Untuk bayangkan nih, ada tu, untuk latihan di muka, di Minahasa. Iya. Dia salah, dia hormat tu bendera. Iya. Dorang pe dapa apa dang, umpamanya dapa straf bagitu. Iya. Kong langkah tegap jalan di tempat, untuk bilang, "Aduh, kasiang mar." Iya, betul, kamainkan dorang pe disiplin. Memang, dorang so diajar dong pe mental, toh? Mental so kuat. Dong pe fisik. Jadi, so itu katu dorang bilang, "Bukan main kang ini paskibra, paskibra." Pe abis jo ke sana itu, kurang kage dorang mo mendaftar jadi tentara atau jadi polisi, nyanda lulus. Pe susah. Pe susah. Padahal kasiang dorang pe prestasi di paskibra. Mo lia tuh. Mar sekarang kan so ja lia di prestasi, toh. Iyo, betul. Pasti kan dorang itu biar cuma dapa piagam, toh. Piagam. Ada. Untuk supaya kalau dong mo melamar-melamar, ada itu bukti itu. Iyo, iyo, mar kalau Baober pe piagam itu sudah so nya pake mo melamar di lain. Ele mo gade di bank, so boleh. Mar ta mo bilang, ini makan bergizi ini, MBG. MBG ini, di apa, SMA 1 deng SMK 1 so mulai. Iyo, kan? Kan dorang belum tuh, tu lalu. Kalamaring, so ke kalamaring dulu. So 2 hari lalu, SMA 1, kemudian SMK 1. Bersyukur jo, iyo. Kong kita pe cucu kan kita ja mo masa. Kong dia foto depe, kong ta pe anak bilang, "Mak, lia dia da baterek." Aduh. Dia da foto tu makanan, kata. Makang pagi atau siang? Kong depe mak bilang bagini, siang, depe mak bilang, "Berarti ngana dua kali makang." Iyo, aduh, kasiang. Satu oma da mo masa, satu dapa dari, apa, pemerintah ini, program pemerintah, toh. Kage le kong baling pe abis makang so rasa tidor. So malas mo belajar. Karena so talalu kanyang. So talalu kanyang.